Hej. Meeqqat pilluarit. Qujan. Nuannisarisi. Ullumikkut sisamanngorneq 1. juni meeqqat ulluat. Meeqqat nunarsuaq tamakkerlugu meeqqat ulluanni pilluaritsi. Ullorlu atorluarisiuk. Arnaatiga filmiliulaaramaarpoq. Taava aamma takulaarsinnaassavarput susoqarsimanersoq ullumikkut meeqqat ulluanni Nuummi maani. Suliartoqqilassaaq. Takuliuk maani. Yes. Arnatima filmiliat taakkuinnaagallarput. Uanga taassuma filmilioqqilaarnikuuvunga. Tulliani taakkua takusinnaassavagut. Takuliuk. Aluu. Meeqqat ulluanioreermat massakkut skateparkimut pinnguarialaalersugut nukappiaraatigalu. Biilip iluani skateboardi, løbehjulit, cykelikkalu. Anorliisa. Ajorpallaaq. Anorliinnarami. Takoqqiliuk. Ujaqqinaanialissavarput. Qamallugu iliornikuuvoq Facebookimi. Anteqarpoq. Petersen Enoksen Log. Logs. Logs. Logger tamaanga naalilissavarput. Petersen Enoksen. Oh my God. Suna. Qanormaa. Laks. Laks. Vloggeq tamaanga naanialissavarput. Qujanarlu isiginnaarassi. Amaamakka. Vloggeq tamaanga naanialissavarput. Qujanaq isiginnaaravit. Eqqaamallugu hjemmesideliornikuuvugut imaluunniit sideliornikuuvugut Facebookimi. Ateqarpoq Petersen Enoksen Vlogs. Yes. Torrak. Eqqaamallugu synes godt om imaluunniit delerusukkussiuk. Eqqaamallugu Petersen Enoksen Vlogs. Eqqaamallugu familie, familie. Eqqaamallugu familie vloggiuvoq. Malernaarusukkussi. Synes godt om-erusukkussiussi. Malernaarusukkussi aamma. Aamma malernaarusukkussi. Vloggeq tamaanga naanialissavarput. Eqqaamallugu sidetaarnikuuvugut ateqarpoq Petersen Enoksen Vlogs. Yes. Synes godt om-erusukkussiussi. Malernaarusukkussi aamma. Qujanaq isiginnaarassi. Vloggi tulliani takussaagut. Bye. Bye. Bye.